Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ малалла пырать. Кунсерен тупӑшу шайӗ хӗрӳленет. Сумлӑ ӑмӑртӑва 70 регионти сакӑрҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑнать. Пирӗн ӗҫтешсем те кунӗн-ҫӗрӗн чемпионат пурнӑҫне кӳленсе Олимпийский стадионта кашни пулӑма тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне чемпионатра 13 спортсмен хӳтӗлет, ултӑ атлет вара хӑйсем тӗллӗн хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртусен иккӗмӗш кунӗнче ҫӳллӗшӗ сикес енӗпе хӗрарӑмсен финалӗ иртрӗ. Старта Олимп чемпионӗ Мария Ласицкине те тухрӗ. Икӗ метр ҫӳллӗшӗ вӑл виҫӗ хут сиксе ҫӗнме пултарчӗ. Кӑмӑл тунӑран савӑнӑҫне пытараймарӗ. Куҫҫульне те тытса чараймарӗ. Виҫӗ хутчен Олимп чемпионки тӳрех парӑнма хӑнӑхман. Ҫӳллерех те ҫӳллерех сикме ӑнтӑлчӗ. Ҫапах та 2 метр та 4 сантиметр ҫӳллӗшне парӑнтараймарӗ. Куракансем вара сӗм ҫӗрлеччен хӑйсен юратнӑ спортсменӗсене хавхалантарма та хатӗр. Пирӗншӗн миҫемӗш ҫул кунта юлашки вӑхӑтсенче постоянно Россия чемпионачӗ ирттереҫҫӗ ҫӑмӑл атлетикӑпа. Россия чемпионат тоже юлашкинче лайӑх ирттереҫҫӗ. Спортсменсем ку пирӗн хулана юратаҫҫӗ. Сборсем те кунта ирттереҫҫӗ. Вӗсене хӑйсен результачӗсене ытларах пирӗн Шупашкар хулинче кӑтартатпӑр теҫҫӗ. Вот мана ку савӑнтарать. Геннадий Солин тӗнче шайӗнчи паллӑ чӑваш тренерӗ патӗнче Ардалион Игнатьев командинче чупнӑ. Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен Раҫҫей чемпионатне мӑнукӗсемпе пӗрле килнӗ. Ҫак ӑмӑртӑва курма эпир яланах килетпӗр. Эпир кунта савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, что пирӗн чаплӑ хулана, Шупашкар хулине, Чӑваш Республикине Министерство спорта Российӑн, Федераци легкой атлетики Российӑн пире вӗсем шанса параҫҫӗ. Пирӗн ертсе пыракансем патшалӑха, унтан ҫак судейский корпус тетпӗр, унтан волонтерсем, вот питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫак шанӑҫа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Пире урӑхлакансем шанса параҫҫӗ ҫак ӑмӑртусене ирттерме. Вӑл пире чыс тӑвать. А эпир ветерансем кунта хамӑр ачасемпе, уже халь уже эпир асаттесем пулнӑ, хамӑр мӑнуксемпе ҫак ӑмӑртусене курма килетпӗр. Ура тапса, кӑшкӑрса, мӗнле калас, ҫамрӑкченхи пек, яш чухнехи пек хавасланса курса ларатпӑр. Чӑваш Республикин спортсменӗсенчен чӑрмавсене парӑнтарса чупас енӗпе Александр Алексеева палӑртма пулать. Етӗрне каччи хӑйӗн рекордне 11 ҫеккунт лайӑхлатнӑ, Раҫҫей спорт мастерӗн нормативне пурнӑҫланӑ. Ӑмӑртӑвӑн виҫҫӗмӗш кунӗнче вунӑ медаль комплектне выляттарма палӑртнӑ. Унта Чӑваш Енрен ҫӳллӗше сикессипе Сергей Морозов тата Виктор Максимов спринтер тупӑшаҫҫӗ.